twg kuv tuaj saib koj xwb mas, twb yog tias koj yuav txiv kuv xav yuav txiv thiab, es koj yuav txiv puas zoo nyob na? Yuav txiv mas thaum es xub mas zoo nyob sis pheej mob mob na, es seb koj puas yuav tsis yuav los kav liam koj sib nyob koj. Mob thiab los? Ntshai dhau, yog li ntawd ces kav tsij nyob nkauj laug xwb. Ntawd ces kuv mus tsev los mus xav seb yuav ua li cas, mus tsev os. Ua li ntawd, koj na. Ub, cas niag nkauj hle ntawd es hais lus txawv luaj ne. Wb lam yog phooj ywg ntshe nws hlob no ntshe tsis tau ntsib dua ib teg li pob. Koj ua tsi na nkauj hle? Cas pheej nroo tawv tawv na, dab tsi tawv na? Nthua nroj no xwb as, koj mus dab tsi na? Ub, nkauj hle, tuaj no ces xav tias tuaj yuav koj ntag no. Ob hnub no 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 thiab muaj pas vov li, xav tias tuaj yuav koj mus thiaj li tsis no no no. Ob, mos loj, kuv los yeej xav yam koj thiab tiag, tab sis mas kuv pais nug niag niam twm ces niam twm hais tias mob mob, yuav txiv los mob mob kuj zoo thiab no, tab sis mas tsis nkag siab ces kuv tsis kam os. Ab, nkauj hle, leej twg kom koj mus nug teb nug chaw li koj na? Nug ces lawv tseem hais li ntawd rau yus xwb las. Yus yuav yuav ces yus yuav yus yeej, yog tsis zoo ces teb chaws niam sib yuav yees yig li no. Yog li ntawd mos loj, ntshai mob thiab kuj tsis ntshai thiab no, wb mus sim zoo cas mus li ntawd na. Tsuag mas, tsis tau sim zoo, tau npuj daj los pom no. Koj ua tiag tiag koj tsis ntshai li na los? Tej niag txiv no mas, tej ub tej no tsis tsim kom muaj li, tseem cia yus mus qiv los raug yus mob tag npaum no. Mus rau tsev mus yuam nws hau plig xwb. Tej no ntsuab tag li no li na. Cas mob li. Mob dhau li los. Kuv nyob. Txiv twm, ua cas niaj hnub kov koj tej niag video koj xwb na? Muaj lub mis them nyum no tom rau lub xais fais no, tom rau lub uas video Apollo no saib puas nrov a. Es koj tsis noj tsis haus cas koj niaj hnub kov koj tej quav ntxij koj tsis muaj laj na, txawm yog tsis tsim ub tsim no li. Kuv mus qiv ub qiv no los thiaj raug kuv sab ceg mob tag mus no, koj tsis nrhiav qe los hu kuv plig na. Kuv yuav kho los mloog rau lub video Apollo no saib puas nrov loj, kuv yuav mloog Nplog Xyooj txoj nkauj hais tias thov koj ib ntshua ntawv no na. Cas thaum twg nim ib ntshua ntawv ib ntshua ntawv ntshe ib ntshua hlau ib ntshua hlau no. Tuag ho. Tuag kav liam koj saib kuv twb ceg no na, ntsuab tas li no na. Vim koj tsis tsim ub tsim no, thaum twg los qiv li qiv thiab no, kav tsij mus hauv tsev mus nrhiav qe nrhiav qe hu kuv plig. Kuj tsim tej ko, kuv tsis no kuv kuj tsim tej nyuag mis thaij nyuag video Apollo no. Ib tug txiv tsev ib tug txiv twm rau teb chaws cav diam na, es coj li ko xwb. Ua li mas, tsis los mus tsev. Mas muab qaum qe los hu koj plig mas. Tsis xuas qe, xuas qe xwb tau. Koj niam twm, koj niam ntog tod no ces kuv hu wb plig hu koj xwb los ntshe yuav tsis los na. Ces hu wb ob leeg os. Yuav ib lub hu kuv xwb na. Es koj yuav hu ob lub es koj hu koj los kuv ib leeg ntog xwb na, hu kuv xwb na. Ib niam txiv no xwb na, hu koj xwb plig los lawv hu kuv nrog thiab hos. Niaj hnub kov es koj tej niag vim thab nyub ntawd xwb na, es koj niam phim hu na hu kuv xwb. Tsam nyaum phem luaj li na. Hu ob leeg tsis kam thiab na, ces yus tuag nws nyob los ua cas ne. Luag kho kho tsis tau luag tej mis thais nyus los luag yeej poob poob siab thiab na. Ntawd khov kuv dej tso mam li os. Hu plig os. Twm si os, hnub no zoo hnub, hmo no zoo hmo. Kuv yuav hu rooj plig no mas kom ntsuj plig los puab cev, ntsuj duab los puab hlau. Tsam sab sub ces khwb tag nrho ntxeev ntxeev tag nrho ne koj niam ne. Tsis ob sab ntxeev tag nrho ne. Tej niag hau kuam na cas pheej dhia dhia los tom koj xwb na. Cas koj tus koj hauv kuam li cas na? Ua zaum no seb puas los tsis los ces mam li npaim npam ob nyuag lo lus tso. Txheev leej mas kom leej leej, txheev leej txheev com mas thov kom com kom leej ntag hos. Khwb nkaus tso rau qhov no xwb os, mam li hu plig xwb os. Hu zoo li koj xwb. Ua hnub no tsuas zoo hnub, hmo no tsuas zoo hmo. Kuv hu no thov hu niam twm, tus ntsuj duab ntsuj hlau, niam twm rov los puab txiv twm. Lub teb ntam ntsug tsis txhob lab quav lab zis nrhiav noj nrhiav haus nram mab nram suab, muab qaum qaib muas qe muas xyab muas ntawv. Yog los hu niam twm no kom sawv tsees rov hlo los hu. Koj txiv twm, ua cas kuv mloog es zoo li koj hu koj ntau tshaj koj hu kuv na? Los yog tus hu ces hu luag tus ntsuj plig no pem puab yus li los ntag. Ho li yus na. Twb yog poj niam mus nqa hlau tom Hmoob, poj niam los ntog tod muab ib nyuag lub qe no hu poj niam plig los cas. Los los los, zaum ntawm koj kuv, koj niam twm ne, kuv khov kuam koj tsis kam yuav ne, koj tias kom hu npaim lub, mas koj ntsuj plig ntsuj duab ntsuj hlau thiaj los puab cev. Seb dab tsis pom zoo dab muab ua nchuav tas. Tij laug Twm thiab tij thov txim, kuv tsis nco qab pom, kuv twb yog hais koj tab sis koj cia li hu lawm, kuv ntshai tsam dab npluam koj thiaj tsis hais koj. Koj ntag kuv daws na. Kav liam koj niam, lub nyuag qe xwb tsis ua cas. Tus kuam twb tseem caij nreeg ntawd ces yuav qhov tus kuam hais xwb, lub nyuag nkauj qis qab daj daj ntawd ces kuv mam coj mus tsaug coj los kib wb noj xwb. Kuv plig twb tsis tau los na, cas koj niag txiv twm koj txhob txwm ua rau kuv xwb, zaum no mas koj yuav mag lawm. Kuv na yog npawg Mos Looj xwb na. Tsis tau lawm, khiav, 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 tsis tau lawm, khiav. Koj niam, koj tseem xuas kuv lub qe txawb kuv thiab. Npawg Mos Looj los xyuas. Poj niam xuas qe txawb kuv nraub qaum los qe tag lawm. Koj, niam tij yog twg, npawg twm. Poj niam dab tsi? Hlo qaum qe tag li los. Nrog kuv tau qe noj a. Tim koj ne, koj tsis nqa lub tuaj them na, koj muab kuv txawb lo liam tag no na. Npawg twm a, nim yog kuv ua tawg, niam tij txawb a. Koj daws lub hauv, koj niam tij thiaj ntawm thwb npau taws tag mus no ntag os. Thov, koj mus tsev tsis koj mam tuaj txawb mus rau koj daws. Thov, thov rub hav heev no no. Tso.